Чӑваш эстрадине пуҫарса яраканӗ, чӑвашла пӗрремӗш рок-опера лартаканӗ. Вун-вун спектакль валли хайланӑ юрӑсен авторӗ Николай Казаков композитор чӑваш наци музыкине аталантарас ӗҫе калама ҫук пысӑк тӳпе хывнӑ. Чӑваш Республикин искусствисен тава тивӗҫлӗ деятелӗ, Раҫҫей Федерацийӗн патшалӑх премийӗн лауреачӗ, Чӑваш патшалӑх филармонийӗн илемлӗх ертӳҫи 60 ҫул тултарчӗ. Юбилей умӗн паллӑ композиторпа пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗл пулчӗ. Музыка ҫырасси уншӑн Турӑ пӳрни. Мӗн ачаран вӑл юрӑ-кӗвӗ тӗнчинче ӳснӗ. Ашшӗ питӗ ӑста купӑсҫӑ пулнӑ. Хӑй тӗллӗн вӗреннӗ пулин те нумай профессионал унпа танлашайман. 1980-мӗш ҫулсенче Николай Казаков ялти культура ҫурчӗсенче иртекен конкурссене хаклама тухса ҫӳренӗ. Ун чухне ҫамрӑк каччӑ чӑваш халӑхне ҫӗнӗ хайлавсем кирлине ӑнланса илет. Аслисене ҫеҫ мар, пӗчӗккисене те тӑван культура пуянлӑхне туйма вӗрентет. Ман чӑваш ачисене чӑваш юрри патне туртас килет. Паян шел пулин те, вот хӗрӗхрен иртнӗ ҫынсем вӗсем интересленеҫ чӑваш юррипе, чӑваш кӗввипе, анчах пӗчӗк ачасем вӗсем ытларах урӑх культура патне пӑхаҫҫӗ. Эп шутлап, вӑл питӗ йывӑр тӗллев ӗнтӗ, но ӑна пурнӑҫлама пулать тесе. Мӗншӗн тесен пирӗн паян питӗ лайӑх артистсем пур, тӗлӗнмелле. Техника енчен пӗтӗмпех пур темелле. Питӗ лайӑх студи пур, тӗлӗнмелле юрӑсем ҫыртарма пултаратпӑр. Ӗҫлемелле те ӗҫлемелле. Чӑваш эстрада юхӑмне пуҫарса яни, юрӑҫсен конкурсне хутшӑнса ҫӗнтерни е пӗрремӗш эстрада студине йӗркеленӗ. Кирек епле ӗҫе те тӑван культура пирки шухӑшласа тунӑ. Пурнӑҫне музыкӑпа ҫыхӑнтарнӑран Николай Нилович хӑйне пуринчен телейлӗ ҫын тесе шутлать. Ҫамрӑксемпе ӗҫлеме юратать. Калӑпӑр, Дуня Шестая ушкӑнпа ҫеҫ сцена ҫине вун-вун юрӑ кӑларнӑ. Шур костюмна юле ярса Шӑхӑрса утран урампа Музыка училищине пӗтерсессӗн эпӗ кунта ӗҫе вырнаҫма килтӗм. Вӑл мана итлерӗ. Ҫавӑн чухнех вӑл мана килӗшрӗ. Дуняша ушкӑнра эпӗ тӑхӑр ҫул ӗҫлетӗп. Эпир ун юррисене юрлатпӑр, вӗсем пире питӗ килӗшеҫҫӗ. Юрри те, кӗвви те. Николай Нилович вӑл пирӗншӗн кӑмӑллӑ, ӗҫчен, питӗ хаклӑ ҫын. Эпир унпа мухтанатпӑр. Ун юррисене юрататпӑр. Малашне те ӑна ҫавӑн пек хитре юрӑсем ҫырма сӗнетпӗр. Чи пӗлтерӗшлӗ ӗҫ композиторшӑн «Нарспи» рок-опера. Унпа чӑваш маэстри 1985 ҫултах ӗҫлеме пуҫӑннӑ. 20 ҫул тӑрӑшни сая кайман. Мюзикл чӑваш культурипе искусствине ҫӗнӗ варкӑш кӗртнӗ. Эп шутлап, вӑл юрӑ ҫырасси ну, ҫӳлтен паракан япала вӑл. Вӑл юрӑ кӑштан персана тепна пӗлмес. Вӑл ҫавӑн пек ҫуралнӑ, вӑл ӗлӗк эпна шутланӑ. Вот ҫавӑн пек талант вот Моцарт тесе тӗлӗнмелле. Но халь паянхи пуҫлӑх та вӑл уншӑн питӗ йывӑр япала та вӑл, мӗншӗн тесен ҫынна вӑл лайӑх пурӑнма памасть, ӑна ҫав шалтан ҫиет вӑл ҫав музыка, кӗвӗ, но он ҫавӑн пек шӑва тес пулать. Ҫавна вӑл ҫынсем патне кӑлараять тӗкки хӑйӗнчен кӑларать, вӑл телейлӗ пулать. Николай Казаков искусствӑпа ҫеҫ кӑсӑкланмасть, патшалӑх, политика ӗҫӗсене те хутшӑнать. Умма лартнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хӑюлӑхпа юрату пулӑшать те. Ман шутпа чи кирли вӑл пурнӑҫра юрату. Ҫынсем пӗр-пӗрне юратни, пӗр-пӗрне юратсан нимле япӑх япала та пулса иртмелле мар. Чӑвашсем вӗсем яланах аптраман таврашсем пулнӑ. Ҫавӑнпа ман темле пурнӑҫ пулсан та аптрамалла мар тес пать. Малаллах, малаллах, мӗншӗн тесен пурнӑҫра лайӑххи вӑл питӗ нумай. Эрне кӑларӑм валли Елизавета Цветкова, Сергей Емельянов.